Ujumbe wa Tigania East Mpurwaburi na nawe mutongoreria munene wa kiama kano PEU kuga ati mwanka tuthiete kaunti ya Meru ekethwa iri na gavana wa Imbia kura wali MC wa Rwire Rwarera Makarembe bebumeria kurenera Thibunku na barabara nakyo ntero chebembe ya Bwana Iti. Patrick Mugambi wagatunga nabirikwe kibinambere kuri shari utigera ati batukurumanga ana bago para watire maxita bembaga kirekegerio ya KCPE. Deto chia Meru TV iogoro ikamberi kagitani gaka. Mujumbe wa Tigania East Mpurwaburi na nawe mutongore munene wa kiama kano PEU nethiritwe akirutira Amiru ntumiri ya kubendera Thibunku na kinya mwanka wa Imbia muthenya wa Emunde akerania na ndiki betu bandeto muji wake muthenya wa Emunde kagita karakuruta ntumwa ino nethiritwe akinambere kwigwa agitariria mantu kathumba marameretu makithinambere aga kaunti ya Meru ikagita nikara mujumbe uyu ethiritwe akingunyia na kuga ati mwanka tuthiete Amiru bakethirwa bari na gavana wa Imbia na arankuru kethiritwe akiuria munini wa gavana wona nenkero kanya gotwika gavana athinambere kwigwa akiwatanagira na atongore bara wange na kurutanira ngoge bwega na Amiru. Adams Muturi wa Therenje nawe nasho Mpurwaburi ono mubungu wa ishombe katigenis na noe patilindo kiama kano PEU akiaruke Rwarera muchiko entere tekerie no onde mekendo ishombe katigene is na rikete kumba kwethira kiwe kirentuko ya Nairobi kwethira robichine na kuigurira ngorombe kwethira kambira kurita. Mpurwaburi akiweta ngweka thombira mbere kwethira kirita na meri ethatu ethirita robichine na mono bro akithura nyimba na kuwa na mbirite motoratora kumba kwethira kiromba tekniko college ya Karama. Number 1 ndene Tigania East ngwira majority orena tiako neto na CDF na serikali tanja kurutura ngugi. Nambari kuna barabara ewe to Karama baranga karaserundi. Barabara ile rendi indombere kuona antu Ministry of Works. Na contract na rendi kuvivwa it's on the process. Number 2 kuna barabara ekuma vite mikindure ngaus. Egaita kalidiene KK mwethe mwanka muchimokuru orende endene tena kitenda niko kubuza graveling. Number 3 kuna barabara ekuma erindiro weta ngutu weta ilaba kababa ta retarimo ngoro mudivya barabara ekuma ngutu ekuma erindiro ngutu mwakunati unyo endene tenda. Kuna barabara ekuma ara kwa njimi ikayankamia mwankanya nkine endene tenda. Na kuna barabara kuna ndrache ingichi na ara njere ya mudhara na choni tukana kubivya. Kuna TTI Nkuromba lakini tuko impegi njasa propose mrekete baronu Tigania East tuwa TTI ndene ya Karama ndene ya Karama wachwe munda ala tuwa haka inike tuwane nkeroha lakini tutine nkeri tenda kwa tenda kurongwa kana andike barana ndenio naromba TTI ndene ya Karama agita nambera kwa Mpurwaburi arwana kuilila kuringira ndebeka wara mwangaza kile kidhurano kinene kidhuru akiwata ichika wara mwangaza kwamba kuithira kialuko na utuweka mtu atukumba kuithira kithigira mutongore na uriku kenda kuenda vile makosa undimpuru Morio nana lewa ngabana ni mama dawa takibara everywhere na utemu yumbi ungi dene Meru County amere kuwa ngabana ni mama iwoni all the way ndete goji ndete Kibirichia ndete ndeya Igembe North ndete Igembe Central Igembe South Tigania East West ndete Buri no the Central Mesa the Menti kona sionde ayumbe baba kuo utenyo mwendo kwa dona kiwa ngabana ni mama muntu ura ngabana ni mama Mpurwaburi taura kirete mulunge ndaichi kimiro ura ndaichi ni onkeriendo ndonki andu akabobotani Mpurwaburi nombete kwethira akiwa kwena kompekana mwembe akomba kwethira kire kundi kukinya Januari orire ndekethete na kuwa komba kwethira mutuma ntwe thinkore ni munini akaira mwangaza no kenga bana kaunti ya Meru gwikinya mweke na twitite Januari mimi mutuma kanga bana
na ka point deputy wawe na melo kendelea umente da mundu tena luni nthikira we number 2 akiakwengwa gitini sorry akara kwengwa gitini akiaringi the next 3 months aka impeach rengi no tena heshima kwa aka impeach of course definitely no to number 1 utimu mbo wekera mudharaba nkingo kwa Yesu Kristo utimu mbo kama tawario yaruro kwa katoliki umwe vario na mudharaba uchoka wario rongo vario ka kwaira akilikile burumpuro abore wete mbukuru akawira mwangaza yawe murega baicho narekecho kumba kwithira akaranino no kumba kwithira kimuromborekeri orera mpuro abore wete kwimanto mbecha kwithira kira murega baicho mba kwithira kibwithe mbere ya kumba kwithira gitikire sore yawe tena ndo akawira mwangaza mukuru na rigere thimu nanda tipu ya ngamchetha ala kuthibunda mwe ngamchetha ani ngimu na muliro wa mbere murega ambira wa kwa sore na mwana no iro rongo yatiania wabera ngokonika company ikumni yeli kama kwa company ikumni yeli keno mbangwe no ngokonika marita mwako wako na bako keno bandika ambira njenero bunu wa rongo na muleta TV ni wo bunu rongo ala weta TV ni sauti ya chetho nene ni siombe siamiru nikena ntwetikie kawira muntu abari anu murongo muthe burumpuro aburi na ukite kanya kana kumba kwithira kendera miro thiko nkwenje kana mwako moro mwe yurithani mwe bamurungu nikenda takia miro thiko nkwendongi Yesu Kristo agiciarwa aciarwa nkoro cienu aciarwa kimugo yenu aciarwa mitirene yenu na mikarene ya miru na nikenda kwente kwa bora miru kuma besi mangato nyiri baba mubaraka baba mutiania baba muembe baba movementi baba mumika muchuka bonde mponto aburi akabaringanira na bwana bionko ndongi na mwako mweru ya mafanikio na mwako mudongi ya baraka na ndugume mwako mweru tukara tuna ngabana umweru Antoni Amiru TV na ninga kwendera thigonko enje kana mwako mweru mwega kummajiga nembe chanda msumuturia wadhire ibwega mwandiki wetu wa Ndeto Adams Muturia wathirinja na kinya kiri mutongoria uyu ibwega nuntu bakwina mbere kwiwa kendera Amiru thigonko imbega agagitani gakatukira kana riboti ino gatuthi mwankantere shiaburi nara ura wale MCA wa Rwirorera Peter Mutuma Kalembe na ethiritwe kina mbere kwiwa kiona na geria njara ya kiao na ara ethiritwe kibu mageria na kungenyora na kara ari nako na ntubara batari nako muno kagitani gaka karutharo thigonko na ara ethiritwe akionaniria nkoro ya kiumuntu na kurianira na antu baba mwandiki wetu wa Ndeto murithi waba nwewe nacio uria wari MCA wa Rwirorera uria wijikinde ya Kalembe na umirite na kurumia thigonko yawe kiri antu bara bate guchumba ndene ya Meru County webakanda megata buruma tata bone bibinge tukaya bagarima togorete munatera asiari kwa bakamutu tota kurugwa jabate na tota na bya kurugwa torangaiya bate kumwa na mongela bisinge na ntuba kobe kwata werwa aria athiurukite akibarumaya o muntu gantuka kuruma thigonko neji imwa ukalezia dezia tionde ilo kuona na ilo te kuona ukainga mcheyo waku na izarimo biu na nya antobe to baraba guchumba tiga nya tongeri yake ugo wena gantu gakuka kungana ngenyorera muchore ngenyorera motori agwerwe tekenda tokombo karane twinde pando chokia nkatho cia mwanya ke mheshimiwa Kalembe na timu wewe parabonera ikwagirite beye ke batwe na batwe thionko tucokia nkatho cia mwanya sana kinya ke mheshimiwa wetu Mwambi chairman no tuba kwithira bena uhusiano bubwega na mheshimiwa Kalembe uibura tu ano sore babata ya ntora yetu yambe saudi kanuni wandi ayeto to wathionko nyato agolotora thira ni tuwere iboya mno ntoba to wathionko Kalembe akiaria ari ndene ya Igembe South yale acemenie na kuruba kuruna kubabya kuria natoka inakanya gakega gakumba tuna maromba ya mega na kurombera ngavana wetu na kurombera MCAs na kurombera atongeria bange MPs bonde tumenye mwaka jo 2023 jo idarimo na ibe bya tumawona tuna maromba ya kunanga madhabau ya kuga kaende kabati mberwa ngau na mandu ya mainge mono ya gutuma mbathukano
ndene atongeria betu narikitie kuga ati muntu wothe na batero kwithwa kiga thigunku na muturi wawe nikenda thigunku iji ikethwa iri na ngwataniro na utuma kunthe kato kuigwa twina utonga bwa nkoro na utonga bwetu bwa nkoro tukabwike kirinto ne bietu tukona gatucie na bamami bare abatona kamugate gokanda kana ndojiro kona nturite na ara ruire na mpoka skuma na nyanya ucio thokona tuguciana bo utemana bikara mundene turaguciana antu betu so bire tukuthithia batwe piwale tuntune bwa gutethia na twambiririe bure tweja tigania tweta central imenti tha ijiro inyanya twethwa turi ntunene tukuma ntunene tukwija kwa chairman Mugambi kwetawata Igembe South Kanuni Ward inaotha iji turi na bamami ukona wabagwirwa sana ukiona at least bakomba gukanda mugate December tukinga mwaka na Kristo agichiarwa nkorone cietu wethu nyawobe na kainya kamuthaka wao Kalembe ombete guciana gantu kidogo karenako ngurukina rombete tongeria bamiru bombe kugwatanira so ido to appeal togo no nto January ria kwemo no totigerie bimwe biere ana betu bonde bae wembasari no nto theatrics ndoa nchambanio na achiari bakirira na ari anja ana betu bateona ambasari toga bacho officine gavana nacho officine very fast ambiri ko make the ball rolling nikenda antube ana betu bagichoka January bae wengirie komie kiu bonde utemwana batede kubaguliwa no ndo ya nao konegembe na ndirari kanisa na ndirari na kwa mheshimiwa Mutongi mheshimiwa Nkonja na ara mwicho kabisa na kwankana na wandarua na kuona bakwende nyaki kampempe ikoma mirane omire banki reportera Meru TV kuma Jamirigone ya Igembe awa ibwega nuntu boriboti yenu na njira enkinyaniriku na ibwega kinyagu murithere wa Meru TV kanyamuka kanini uri na kokegwa ukingenyuranaga na barabara na kumonoka gitaniaka karutha rwa thigunku na kagitaniaka tuthite na mbere ukongwera uciarwa kwa monokia Yesu Kristo tukurekana na riboti ino gaturithirie kungena kunara ana bali bethiritwe bakiorwa kwimenyera bunene muno gutigira ati batigotanwa nara ende kuringana ikundi kimwe gitege kithirikari kithiritwe gikitariria mathina na mauwati mara mathina mbere kwa makiumania na utano huku nara bethiritwe bakioria ana bali gutigiri bakwebukana na untu Bobo Frank munene nowe nacio Achontano tiana baru machiteta na mbere kire barabara thirete kigarano ya kirasi kya binana kinyana bari ne bethiritwe bakigitira mipango guntu na guntu kwethira bakiritano mantu mwanya ni ontanira na mugambo na gikundi gitigia kithirikari C-Fund gikionera kanyana bari bakuma ja county ne Meru okobaritana maweja rajethara ya kiumane na ntano tiare na kinya kuregana na morongo ya rajethara ya kigwataniro na ntano iji Niana barabethiritwe bagichokera gikundi giki nkatho nontu bakuthira bakigwata mantu kathumba. I want to thank C-Fund Kenya because of teaching us about FGM, effects of FGM. You can cause they bleed so much and they can die because of bleeding. We were taught about gender-based violence and we learned that gender-based violence is something that you are done without wanting to be done so, and we were taught about rape. Ntobora bothiritwe bugitongero ni mangiriti kiara urano akijukia kanya na turaina na 105 na anda baba tubaretete aja no tubakwithirwa mumbiru na tananda bari na tekomanisha ibonde batanaga kweba bagutana kuba batutana tugote turetana ba amwe bonde nikenda tubaitana bantu ja thina cia ntano ciare nikenda babongo berewa mana ya kwithirwa
kutina ye ntano nikenda bongo betho bakimenya uma ba rutano na maurongo jaje gwa ya rutano na tukabaretera antu bara baiye mantu ya ntano nikenda mantu jaje athitha gwe gitara mwari atanie kinyomba bagaitano jonde nikenda bomba na batekethirwe bakiangara tano ni bara batani arana bokinya cyari batitigere nyuma kwethera bakiwonto bobo bothereto bokithitho ni bobata kiriare na kuga kinya kana gakaije gakethirwa gakiuriria ana beto ibaritani mantu ya maingi ya kwethira ati ibati ntano ciari no ntano ciari teka kwenika bakinyithia ntano eto batana tha ntano cia kithomo no tukithomo ntukwerwa iko kina bata bia bina bata ikwethira we maisha ne yaku utenyangitwe kimwere wenyangi yani utenyangitwe kimwere ubati kwethira bwethetie mwere yoku nikenda yuketha yue ura murungu ayumbe yukarakari. They are protecting the right of uncultured, na hivyo tunaomba ya kwamba the whole community ishirikiane nao tuweze kuhakikisha kwamba the right of the cultured are also protected. I want to say that even the boy child need to be educated, need to be protected the same way the culture is being protected. Achari beto bombe kukumira ate unonto atithirite tuketha tutena na banthaka buru bonto bakamba kuthira bonde tombe ushirikiana bwinde bombe kuria mwana omuthaga kake manta kuthoma na ke mantenye o muritana miendende mega achari beto bombe kutukana na banthaka omwa chukuru amuria nimbi awatere githomone na bamuthia mangiriti kiara nethiretwo akiuria cyari gwetana mbere na gwikira kithomo niontu nikyo kiabata tomba kuinyeire kiria ciari baba bakenda ku angatania na mantu ya kithomo ndoto ikwethirwa apart ku mantu ya ntano ciari ituragera ya gwitana na mantu ya kithomo mantu ya kuimenyera mantu ya adolescents the teenage pregnancy nikenda mwana uyu akiumaraja ethwa well equipped nikenda tikeje kuangala tana aja kinya gutonjana na mantu ya kuambia mantu ya wendo very early so mantu yo thebito aja itanete na tuna wirigiro bana atongire batwirigirite baruju Kenya na twina uma bana kuru baba ketho bemba ngabana bemba president ya ruju nontu tuberere bekire kithomo sana Kiripotera Meru TV Mbeta Frank Munene Bwega Frank Munene nontu bariboti na nemati bwega ana batikathi na mbere gushamithwa karunya kamutani kagitani gakabali muji ka bethero nkiumagarukaga nini nkujiruo wona ndacokera tukaina mbere kwa tukithirikagiria ndeto cietu ugorobwe munde hithi na mbere kuraitha Meru TV ugoro Akariba Meru nagonto mwanya ona kinyagen ba Nairobi totekore ribo itokobokaribisha buinde mahaja disport Nkobo Meru ila ile Nkobo main stage next to Science supermarket directly opposite Family Bank. Disport Nkobo lounge enantoa mare ruma hakonywera bya kuote na mururu kinyakanini jayomba tore na inya kitchen era ina idobya mithemba yonde kuringana customer tukimaidaga inyamo bukojwaku au toteko areria hejo nibuisemere tore na kinya VIP etone ntomba ko hostera kinya birthday party baby shower evening parties like wedding evening parties ona kinya meeting ne anto hatheru na anto aega ibo karibishwa bwebinde Disport Nkobo Meru ere na kinya rooms jaku anto ako mama aega room inene hitanda binene to na kinya ndoje shamwanki net yo deira siongo wende tinya na ara musijwaku ibo ko karibishwa bwinde ma aja Nkobo Disport ara kinya friend ronde twethera turi na karaoke na every day of the week day and night turi na inya a resident super DJ. Karibuni bwinde ibwega. Weru boma
na bura budaragira muntu wonde nibo kinyete ndigurune weru bubu ibwari ndigurune na rotato rwandikirwe gukurukira we tugikongwera weru bubu Meru TV na Dere FM itugo kwendera digonko yojori weru bwa Yesu Kristo. Weru boma na bura budaragira muntu wonde nibo kinyete ndigurune weru bubu ibwari ndigurune na rotato rwandikirwe gukurukira we tugikongwera weru bubu Meru TV na Dere FM itugo kwendera digonko yojori weru bwa Yesu Kristo. Negi taringeria gukongwera monoka gitagaka ka thigongo cia Christmas na mwaka jomweru Dere negi tarire anto bachokaira matorene gukongwera na anto bamuchie na chore bao amona bore tukathingatira mawatho jau kamati na ugendi barabarene riboti kumakirwa ngirwa ngendo ukamati na mitaratara NTSA iliona ni anto biombe 908 bakonaino na mitino ya barabara kuma mweri Juaire mwanka mweri Jua 10 mwaka jo kinyamitino kiongerekaga kiurianire ndereba beto ni bakumenyera ukaria bwagendi bao kana kiabatani ngotorega torine nema mo batuja gendi bantu kugwantuko ni jagetomi na ne babatere kudodangariria bakogenda nacho mwanka matorene guchoke biore bi Meru TV, Meru Digital, Dere FM, bagwatanirite na Solution Sacco na Meru Matatu Owners Association. Nitokoreterete kampeni cha usalama barabarani gukurukira kuringa kura kerisako ya ngariria wendete giotungata ogiteri na uthingateri bwa mawatho jau kamati. Kampeni idi imurekete agendi na atumiri barabarani kenda bakarari ithoriria bagendete. Nande kioria ni atiri baria bagendete gonto mwanya mwanya bari na umenyo bwa kujukia kanya kuringa kura kirisako eria bakwenda ne ukuringira sako ya kukura dionga kiri Facebook page yetu ya Meru TV Kenya ridikana kuambiria na lietore yaku na leo kuringa kura uri na sako eria ukuringira kura yaku nkoroki no uturingire thimo kana utume SMS gukurukira namba izi 0720 888-000 kana 0734-444-725 oringi bwa kura idi bukaingwa ntariki 1 Januari mwaka 2023 na muchindi kwewa kewa ntariki 2 Januari mwaka 2023 idhagathage nande kwigika sako yaku machindano jari gukinyira gukurukira wonjorithia bwa Meru TV, Meru Digital, Dere FM, Solution Sacco na Meru Matatu Owners Association. Biroria ibiarorerie na birawa mwari utiringezetwe akagieu na ciarekana kakaije no ntubo weyebura bwa bwezeriwi awa ibwebereru Jesu Maria wetekia na wetekeria ukamata Kristo ito kwendera zionko enzongi Meru TV na Dere FM.
Twachokera kairi mureithĩria wa Meru TV kuina mbere kwigua tukithirikagiria kana tukiendereaga na ndeto cietu ugoro bwa imundi inara naku mutungatiri wa mwathani Gikunda nethiritwo akiuria amaseneta batikaina mbere kwa bagitigagiria governor wa county ya Meru Honorable Bishop Kawira Mwangaza kwithirwa gicokaga gutongoreria Ameru nara kuringana mutumiki uyu ethiritwe akiuga mukuru wa governor Murega Baisho na thia na mbere kwigua akiugaga alienda mwekuru wake muji na kwogu maseneta ibako batara kwigua bakiretagira muji mwekuru uyu wa Murega. Mwandiki wetu wa ndeto Patrick Westella nwewe inacio. Nyuma ya kuumiria nchimano kagita gate kunyira ntuko 21 anabata na barabara gimaririte ntere tiagia kintuko ya narua ne bogukari na ntuko ya mwanya bakiumagara aciari baone bethirite bari na kagita gake gaga gucokia nkatho okumania ntubu yeto beta wakathiri wa Nathan de muciari umura na mwana aja kwa father de na kuwirwa kunene Ontwara kurapa mantu ya father agwithetie mantu ya kurigania onto batu turi aciari ituthiri ni murigo onto gwithira turi atwina tutena stress no tukumenya father na bamenyerete no teo bombaga kwithira na kubaretera matatizo yarabona arira bari na aranja na kinya tutira na ngui nyingi na aranja cietu onto gwetu irari tu kubareta kwa father na ituraiki yetu twaniri amaseketu ya mutia mature katuna unde na kuwirwa goku nene bijeta kudukia mwana wa kwande musiari wa mwana ora imaririte acha kwa father itokona father tudiretie manto ja manene batu tore aciari nonto batu tore akoro twa rera mwana tanirinja twara tumama tu no gwa nonto bwankuru iranda kaikura inyantu kwe kuma bigawe no gwa nonto mbera itona manto ja madiko anto mwana uma kedero ikaburi o kwethra wenako na ndi father na joketie tagare nene nitukomushokeria nkatho sana tu aciari bantu reje kagiru iboe Marieto mbito Charles Mutia kuma Kadiro Village ndi mumu siari na mwana acha etonete kuro tofauti nene mono anababa tone bakanisa ne ababa tone banja na arago eto na tutuba kintu kembere discipline tukona pena mwelekeo bali maja bakaendeleza maisha yao mzuri utumbo kombe na para kura kugiro mbutuko bakabagite mwelekeo na kona even when you see the performance sukuru akomba ko kuita nini kuenjega komba kuruka sukuru kubwega barima baita nara bakadoma na bakuruka jutu kona mwanya mmono samwana wa basani bika kamisene na badisabu kona most of them kopotoka pakita batena mwelekeo jo mwega kanisa ne paireta pakaendelea na kira kine na pakaendelea na that spirits akiaria nyuma ya mutaratara juju Father James Gikunda Chomba uria niwe mumicheni wa giaki na murungamiri wa mutaratara juju wethirite akiuga nkuruki ana baba bamenyerwe na nkuruki ya urenjera ndajete agagaithio nethirite agiciugurira mbunge ya seneti na kuboria rire bagakara kuna ruriga kwariria ngabana wa Meru Kawira Mwangaza bethere bakimwenga nturio akuona nikio kioto kia Meru nkuruki Father Gikunda netete na mbere na kuga rire kwaragirwa mantu ya Murega erire MC bamunenkere nkaba yawe na nandi babati kwithira bakimuthithiria untububu Father James Gikunda Chomba mwana micheni wa giaki naru kugwego guku nene nonto irio tokore na graduation ya ndakaira toragi marereti aja gwetu omwe igana rebana na kwetherwa matuko ya 20 na jamwe tore ethe na ngina na twatheria aciari ngugi yao na twabacokeria na bao barenda kanande na bana karibu ega inkatho tugucokeria kiri Murungu nyereni kana mono igukumenya kana gakarume ugwatine bura kare igitenerere point yengi ya ijirira ndenge enda kugweta
twegitara thigunku na ria mwaka mpya ira tugaga Merry Christmas and Happy New Year. Gwatuika seneti gwikiewa bomba kunenkera antu ba Meru County ne kunenkera mu Meru eotore ayo tiringi utegera nteto iubwega na nkiare ya batire na jari maoni jantu baba ingi ba Meru ne kaende na nwe wa mbere yebo ugererera kware na mjandara jojo murega baichu akiugaga ate wena nenkerwe kawera nontu mwekuru wawe MCAs baranenkere murega mwekuru na ndekerea tukwenda tuye senate netwetekerie Meru yone gavana odari kumantura ya giaki oku ni gicigo mbunge kia Northiment ngikunyiria ntoto rieto ni Patrick Wastela. Tukireka na riboti yenu ya Patrick Wastela turaithirie kungi na kunara kagitaniaka anaba aije bathiete na mbere kwigwa bakigumagiru kana bathiete na mbere kwigwa bakigi maragwa bathiretwo bakina mbere kana sheri bathiretwo bakiuro gutigira ati iba gutumira njira ira ciagirite gutigira ati iba kugimaria ana baba. Mwandiki wetu wa Ndeto Mukiri wa Nkonja na wenashio. Kunde poete ke roka so babwe. You are game changers. Na kirima mbra ya kuimarukwa na banda kankolo kia 60 ntoroba njia gishugo mbunge ke Gembe Central runguro kanisa ya Nyambene MCK kiro tongori bwambisha Balis Mutumam riranda kaiba imataro ni atongori bakanisa usiebani na ikundi ntoroto na birabite na mituwe meyare rasi ya ribakuru bayuki kanya kota arana bo kenda pedra bena mikurire ime ya kiran kwenda to wata ntukweru are anaba bai na potential. Uteke nto mwathani atekerete kiribo utebyo batemenya kwa dunia eye mbibira tuibairo bikeo eto bionde utebyo mwana oyo atea itategemea amepitia mikono ya nani. Oyo ni mwana tokunenkera uri mumenyera thirie university na etangwetia wewe ibwe ba Nairobi ruo me akumenyera wengwa katwekere program ira iri na heshima na ile iko value ana na bakomba ko bage ntukira batere kuewa nonto boturo botu na bwo itari ninkere yakuwa muciari weta mono ke huma shaitani tiugo ira ciaragwo ne kanywa ire hinya ona thayo ni ire hau so ukiagwita kwareria mono kuko weta mono gukoma kana mwita tumba na purato kana mwita rokenda vivia kanywa gaku kamono ku na katha aku te mono kwa wata maxi icio kinyamana tha twito mwinaira nimbi royo kaingara rabio era royo nikethe akaroku Bishop Balis akitara na bam ana beto tore nikono bore ndaka na ndaka indhomu ndaka siena kirira na ndaka siena ume bwacio na rao mekwe baba boetere babonia na bora abau na ara wikirie kuna bau etakire bono ntu baikuo ba etabende okwa biro taruma kumora ciaro ugetekeria kuria bio bakendo kwendia na araba kuthwani oticie bere ari nkurea nyonto ri muntu wina kirira nikenda ukaumba kwa achieve your dreams na kire maumira ya seri ara ya torerete ntukwinta leithiri ende aseri ne bore tukweru kira mwana awete ende tikubasambia iroto byana babire ona ibarotete iroto binene muno na barabare o barabwethetie class 8 kanjokie kanya kandi bere pongezi congratulations nonto max irowete i max njega na iciaku bonde ibakurukite bwonkora abwethetie kerio weta kwira mwana na wete ko wani okaratea ko waiko imbibyo ina kithimi kya ko waikiriko oke akwithro ata watire irorenda awata akikisha form 4 ako wata imbea nonto yo watuma wata cio ana bara nabo bageta secondary mwathani etanie na baobwe na botharime kithomo gyaku ukasarenda kiroto gyaku kira wina kyo umenye kya kinyanila nonto bwa mwathani ende weta wice kinya secondary kwiba weterete okuritana mantu ya mai ukenda kuritano ya mai yare no yareo yarete itara Christmas ne itara kuringithia life cia antu bangi
ni itara utongethia uturo bwa bara bate tharimia ura tutharimi. Nkiripotera Meru TV kuma Nturubanji ya gicigo mbunge kia Gembe Central, Mbita Mukiri Onkonja. Ibwega nuntu wa riboti inu na tuthite na mbere kureithiria riboti ta ino nwarira nwe batire murugamiri parish ya Gatunga etawa batire Mugambi nethiritwe kina mbere kwa kirombaga aciari utigira ati bakuina mbere kwa bakirithagira ana bao muno kagitania kakagita waku nethiritwe kioria aciari bara ana bago baruthire kiro ya KCPE na batiethero bakiwata max imbega batika barumange kana babaririe nae ende bathina mbere kwa bakibamenyagira na kuboneria wendo kagitani gakamwandiki wetu wa Ndeto kumanteresha Tharaka Ndagara Waiguna no ututhirikirie nacio. Bari nyomba ni tubeterete antu baba nene muno mandagitari ma profesa antu ba siasa na muno a Kristo atongoria ba kanisa nikenda babaritana na muno kulitanwa otabura gutwira kulitanwa nyetene ni kulitanwa miturire miega kuria bagakarania na aciari kuria bagakarania na antu ba ntura na mugongo. Patrick Mugambi batire mwene misheni ya Gatunga kiariria na bara tayari bombite kwithira bakirotha kiro ya KCP na tayari bara bombite kwithira bakigimarua iri mambura mara maruthikirite kanisani ya Gatunga Parish. Mugambi nombite kwithira kiuria aciari kagitania kabombe kwithira bakimenyera mbeca nontu ana bakomba kwithira becoka cukuru Januari namwe na kwithira bakiebanira na kurutha mpumbiro cia gutumira mbeca ngatiga nikenda bomba kwithira bakimenyera kigina kiao itira muciari mbeca ende na cio mbeca iu gitwa aciari baba bagacoka bagakienyangia kairi na mpumiro kuthithia mpumiro inene muntu akaria ng'ombe cionthe akaria mimbi mburi cionthe kenda thithia kiatho ikenene muciari dikana Januari gatigati. Nkona riboti inu ya Ndagara Waiguna iri na kathina anini na riboti inu ya Ndagara Waiguna ikaina mbere kwigitukinyithia muthia wa maratu kubanganiretie ugoro bwa emunthi na kagita katuthite na mbere kuwirirwa guciaro kwa Yesu kana yantu bakaina mbere kwa bakirara guntu mwanya kuina na kuthungutha katuina mbere kwa tukimenyagira nuntu ikeno bibi ibya kagita ririkana kuina Januari ririkana kuina uturo kinya nyuma ya thigonko arabwega bambitaga ni Faminas wa Kimathi.